Bonjour Terre toutes, bonjour Terre tous. Je voudrais rendre ici un hommage à un ami, un vieil ami décédé tout récemment, Jacques de Folly. J'ai déjà mis sur cette chaîne de très beaux contes écrits par lui, en rouchi, ou plutôt en picard de chez lui, de la Somme, que j'ai transposé en rouchi. Je voudrais lui rendre un hommage ici, en disant, en tâchant d'interpréter du mieux que je peux, un poème qu'il m'a envoyé il y a déjà quelques années. C'est un poème en français qui parle de la mort. Voilà. Jugez-en par vous-même. La gueuse. Elle arrive un matin, s'installe à votre table, sans dire un traître mot, sans être redoutable, regardant de son œil noir votre façon de vivre. Tout de suite, partout, elle se mettra à vous suivre. Maintenant qu'elle est là, elle ne vous quitte plus. Tout au long de tous vos jours, vous êtes son élu. Vous vous habituerez à elle, à sa présence, et vous ne constaterez jamais une absence. Elle sera auprès de vous, des autres, invisible, présente, sans menace et pourtant invincible. Pour certains, elle se fera despotique, brutale, et sa présence pour eux sera plus que fatale. Elle les emmènera de son grand rire silencieux qui résonne sans bruit jusqu'au fond des cieux. Pour un autre, elle prendra largement tout son temps, et sa présence près de lui durera très longtemps. Elle veillera sur lui avec un soin plus que tendre pour éviter qu'une autre gueuse vienne le prendre. Avec son regard noir et vide, elle le surveillera afin que personne d'autre ne ternisse son aura. Et pour qu'il aille jusqu'au bout de son chemin, elle le guidera doucement en lui tenant la main. Il lui arrivera de prévenir ceux qu'elle attend, en leur montrant le piètre piège qu'elle leur tend. Le soldat sous l'obus la sent près de lui. Les généraux, dans leur lit, la voient venir, eux qu'on traite en héros. Elle frappe la mère ou encore son enfançon, sans que de sa bouche ne sorte un cri, un son. Aux enfants éperdus d'amour, elle se fait guide, et de son doigt décharné les pousse au suicide, jetant aux eaux sombres de jeunes corps enlacés, s'embrassant à pleine bouche sous son regard glacé. Parfois, elle manque à sa redoutable mission, et au plus grand malade offre une rémission. Pour mieux le frapper, laissant la mère et la fille en plein désarroi, perdues sans le père de famille. Indistinctement, elle frappe les jeunes et les vieux, les saints, les souffrants, elle ne fait pas d'envieux. Elle se saisit d'une maman et fait des orphelins, qui sont à jamais privés de tendres et doux câlins. Il arrive d'un fort long voyage qu'elle arrête le cours, d'une vie d'amours heureuse sans espoir de retour. Elle prend certains pour les mener dans ce ciel de gloire. Ils ne s'en rendent compte, ils n'ont plus de mémoire. Parfois, elle acceptera que quelqu'un la devance, et que d'un malade on abrège les souffrances. Ou elle profite qu'un petit vieux ou petite vieille dort pour venir les prendre dans son sommeil. D'autres s'en iront d'une manière fort pathétique, victimes alors d'un acharnement thérapeutique. À croire que sur un corps malade elle s'acharne, goûtant le doux plaisir de voir qu'il se décharne. Cela lui arrive d'une manière plus lente, ou par le fer, ou par le feu, de façon violente, par un fou de Dieu qui abat comme un chien celui qui ne croit pas au même Dieu que le sien. Elle s'invite à notre fête de manière indécente, qui n'est pas sans rappeler des tueries récentes. Par ces fous d'un Dieu que l'on voudrait de paix, et de ses corps d'innocents, cette gueuse se repaît. Et tout cela, elle le fera sans avoir aucun remords, cette garce de faucheuse qu'on appelle la mort. Partout où elle passe, on pleure, on crie, on se désole. On ne trouve pas aisément les seuls mots qui consolent. Pendant qu'elle poursuit sans fin son œuvre de malheur, qui est de saccager des vies et de briser des bonheurs, elle est ici, là, partout, de manière inéluctable. Et c'est sans façon qu'elle vient à notre table. Son vain triomphe n'est pas la fin de notre histoire, car il nous faut, nous tous, désormais toujours croire que dans un ailleurs de paix, beau comme un ciel d'été, nous vivrons encore l'amour pour toute l'éternité. Qu'on ait été craint ou aimé, quoi qu'il puisse advenir, à tous et à chacun il restera, de nous, un souvenir. Voilà. J'espère que, avoir respecté l'esprit de Jacques. Allez, adé Jacques.